Bilekino kha khamjaknai koktuma thangnai horo o haingno yakri thangka MLA Chitta Debrumani Bwpha lai thangnai horni kuthungni jorawa asumsa lai thangmani koktuma kasai fekya Paithak Nairwkkha bagai thangsoikya gobangma nangnai sumai Adongrok thangsoikya dolai Zonal Chairman Premlal Molsom khobi 47 ambassador jota TIPRA Mothani Adongrok bahana thangi shogi lekya Paithakni Nairwkkha khumbok lekya Sri lekya dei lekya Sir, tini to phong kesang jorawa khana mane tabukna asomsa MLA Chitta bini bawa thai mane nei ke norok to phai sopai khang ke phai busuk joraro thai mane ba sini tapuk media nupiran hambai sini borom genang 47 ambasa assembly constituency karti Ronjon bani baba ini hini manu Shukrubar kalaita 12:30 menit IGM hospital langma soka abono chung kini khnawai 47 ambasa block committee ni ungai oro chung last Paithak boni mangno nainen bagai chung khailaijak oro tongani logi district ni member Bisonjai Riang totha ani ZDC Zonal Develop Committee ni vice chairman Bisonjai Riang upasthit tai yang tongo 47 ambasa block committee ni general secretary Pintu Koloi tai yang local ni bororok tongo tai sadona mani Molsom general secretary tongo chung khobor khana mani loge loge no chung oro sini sar ni boni baba ni mang Paithak Nairwkkha nain bagi oro phailaijak belai kheno kha khamo pongke mahai chung tabuk ni simia sini yong rungo chung obi mohon debroma bo dofani samung agi Tripura Upojati Jubo Samiti ni je andolon tabuk chung je TTADC kini porichito ongmani Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je chobano brono puila choba khainero tabuk Sorgiyo Robindra Deborma Samacharan Tripura Nogendra Jomatia netritwe oro Komolpur ni Mechuria Parani Obi Mohan Deborma Bob Kaisa Tofani Samung tangnai hini porichito bo chungno songsarno tai nukungni suk thai hik sai bebakno yakare kalangmani bagai chung belaikeno dukunango karon mahai dofa samung tangnai karak sini TIPRA sana hamjagai soi TIPRA sana hamjagai samung khainai rok sini tinlogi krika an bagai chung 47 ambasa TIPRA Mothani ingai abo atugai tongai manlia kha khamjak oro chung suduya YTF ni ambasa ni phaitongo tai TWF ni ambasa ni abrogo phaitongo jotono boni Paithak Nairwkkha nain bagai oro ambasa hoite gobang borok oro manja khainai tai phaitongo lama rogo chungkai sokpaika an bagai chung kha khammani karon omono mahai dofani bagai samung tangai porichito kaisa good warriors ini manusu abahai boyos bo khakaba borok tabuk chung yakari sango an bagai borok no muito manar nai borok ni samung je tangbara yaro tongmani no chung tabuk generation charairo chung abono rugoino chung tangmani bagai tai borok ni je commitment je dofano cyclang mani abrok chungbo palainai hinoni tini bakhawo chobjak dofa ni samung khainani asuk sujaya dofa ni samung khaiye langma chosak jora je dorjo nargai tongmani abo chung khrai nugo sini yong obimohon tini chungno yakarphano bo je TIPRA sarok ni bagai samung khaimani abo mari tongko je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council judi brok chirik khok yang hangkai tabuk school rogo cherai rok rignai makania TIPRA sani cultural makhaya rignai borok makania hinnai fur rogo bo borok tini TIPRA sarok schoolo rignai kani thana nangnai ini coba khainai rok abo mari tabuk bo torogoi tongo boni o TIPRA sani bisingo an bagai chung belai kheno kha khamo amai kei tini joratui langma choya sak joratui kunu party wo involve kroi thiasak no o dofani bagai a jaga tongai no tini langma chokha amai bakha krak chung chini Komolpur bisingo tongo an bagai belai kheno chungbo kha khamo chungbo boni kok samarok chini khao muito tongkho je dofani bagai samung khaini kai dorjo shokti daragdi dofana hamjakti Uy baide kota thokai jakdi hinmarok chudo samarok tiri kali khao muito an bagai elai
chung khamjak oyong kok samani gathang thung pura chung na je kok khachar barok chini khaw chobai dofani bagai chungbo samung khainai hinai bo khaw chobai tung ambai asum salang ma somane abo tamo bemarok manjagi de na tamo ngilang ma somane achom sa bolte boni kaisa last treatment cancer ni khnau cancer rukni akranto bai bo soijo ngiawai o cancer belaino lobai thangka an bagai narok malia an bagai langma sonani bai dongka main ruk to cancer no Bilekino koktuma kaham hasini lokorangni bagai khunjakai kisa jora roi khnawi na jabadi kataw jorani kaham shakduk mangduk naimung tuyei clinic tabuk nini ani jotini gana agotolo doliwono manthogo mong arogya da complete homeo health solution latest technique tei technology baikhe kaham shak na jadi mano arogya da complete homeo health solution romdi kahamke hamana shui maya angmani jingjal shakur eba bukurni bemar bekrengni bemar shir eba napni bemar bohogni bemar burirogni ri shumani jingjal kidney ni jingjal srairogni jingjal diabetes eba sugar ni jingjal no khobi dal bidal bemugrongni kahamke shak najari mano abno karibo kifek mani bai chawi jingjalo klai tongnai ro shak hamna musungka hanke Arogya the complete homeo health solution by Kurangi Mano. Nikuma Badar Tolilen RMS Germany Krishnanagar Agartala Bihan Opurupa Bakery and Cake Shop near Sani Mandir.